Majeng mrika, Ratu, majeng mrika. Sané mangkin sapasira makta HP kaméra, tolong foto jebos. Anggén, anggén kacamata pang becik mafoto niki anggén. Sugra. Kéngkén, pelih. Nah. Sané mangkin tolong foto jebos ya. Mafoto ngiring. Rawan apa? Prawedding. Tapi jangan di Tegallalang ngulah balang sangit. Tapi jadi pokoknya jangan tertarik ngiring tu bagus nih. Mangkin buka kaca tu. Malih jebos iko ka belum batu. Dan titiang mataken jebos tu nggih. Apa? Ratu Bagus Aji. Amoné gejaran karyané Ratu nonton mriki ke pura. Tan sempat ngumah cokor tu. Ratu Rai. Né pasti gelang di rumah sakit né. Maksudnya yén lép pang dadi kena ban ngingetin. Saya kira maksudnya. Mana apa maksudnya? Sangkal ida magelang di cokorné berarti suba bebas rabies. Sakit tangan calon. Menang, menang, ampunang répot ngicén titiang dinas, ampunang, ampunang. Oh. Aduh, nih pasti nak sugih nih bagus nih. Cewek mati. Nganggon gelang di cokor nih. Begitu? Nih nganggon bungkung ngekeranjang. Nganggon gelang. Aduh, itu nak seni apa? Sekan, sekan. Foto di bos, Pak, sekan, sekan nih. Nah. Yes. Nih, tuh. Bénjang ada di badé jang nih. Nguda kéné. Narik napas. Bayun tiang ibu maplisa. Rai. Aduh, rencang gending bagus paling nuduk bunga. Pasti sambil makayun itu. Apa kayunan itu? Adi dua céléng ini magending. Sanja. Dia ngayah apa tuh? Apa yang kadang sesuatu medal ini? Berarti sing cocok banget yang lebet kéné, cang jelema koné ayah kéné. Tadi yang ada stres tuh. Bén mani semangat harus perlu dikontrol nih. Nak seni itu. Jaja satu jaja uli, tiang udah tekén beli. Jaja satu jaja uli, tiang udah tekén beli. Tuh, kéngkén sing nyak jangan aja angikel. Udah tumbén tiang buka kéné, rasa mundur tekén nak wani, kadi rasa. Hah? Napi, napi, napi? Hah? Napi? Gending apa, Dan? Nih, madan gending gelang, sepatu gelang. Gelang. Kuning, kuning, magending. So. Gending napi? Gelang. Api latang. Aduh, sesuunan titiang. Kumat bagus iki, aduh. Sila kita menguang beline, kita sama sila jang beline, sadi tiang kena belek, kena belek, kena belek, belek, belek. Belek kembali amula lengket. Ternyata uning masolah. Iya. Berarti cang pokoknya setuju kan yang sebenarnya tunangan cang. Kemarin sapuniki ya tuh. Hah? Bénjang jam 10 pagi, oh, iya, titiang nunas galah Ratu, kejebos manten, oh, iya, ketemuan ring Pasar Mengwi. Wah. Ring Pasar Mengwi. Oh. Ring Pasar Mengwi. Ya kan? Nggih, mangkin uning atuh, jikuta tabén 1 kilo mangkin. Tabén apa? Artinya pepiring. Sing kéto maksud cangé kalau. Kal beliang cang ida motor ané paling gedé, X-Max. Mapan né tunangan cangé, cang udah pidan ngalih tunangan, yén ja tunangan cangé. Tuh, kal beli ASS. Nah. Oh, pada pang sing jani kumat tuh. Eh, apa? Motor X-Max. Yamaha. Oh. Pas. Pas ya kan, eh? Tepat pilihan. Maksudnya? Itu buat milih motor. Iya, nak kita di ngajak orang jani keren kono tuh. Tapi jangan metakon kayaknya dija keistimewaan Yamaha. Belum tahu ya. Dija. Keistimewaan Yamaha. Heeh. Apa ben cara jatuh aja tuh? Gitu. Gitu. Ada, ada tuh, ada tuh. Nah, iya. Pikir, pikir. Pikir, masalah di bos ada. Oh. Gitu. Ah, keren. Eh, gila kan kaki lu. Eh. Eh, oh, berarti beberapa itu. Eh, tuh, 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 di gojoknya ada tuh. Gojoknya ada tuh. Nih. Nah, jauhan nih, jauhan nih. Sudah jadi terakhir kita. Stop. Stop. Ratu Rai, tunasan tirta Rai, tunasan tirta Rai. Durusang, durusang, mamarga. Sampunang berbeda. Nah, ini malu kamu ya. Durusang, durusang, sapa sira niki medal, Ratu? Sira, sira, teka niki sira. Ai, ai, ai. Ah, sira nang kali kudu bareng. Aduh, jangan saya balik, ai. Oh, tumben nepukin, tumben nepukin barong ego lanjut. Aduh, cocok. Oh, hebat, luar biasa. Ini, sekolah itu. Sekolah itu. Ini, suksma, aduh. Iki wau, aduh. Ada apa ini? Suksma. Nah, nah, nyi penyuang tuh, Rai. Cang ikhlas pesan. Nah, nyi penyuang. Ah, manten. Wah, nah. Ini. Ah, nih, mriku, mriku. Aduh, cang ngetor nih, Rai. Ah, ah. Payu yang mundur aduh. Beratu, Rai, ketagihan, Rai. Ah, untung lo.